Hei, Siim siin. Täna siis võtame ette kõige raskema ja kõige sellise keerulisema asja. Muidugi te kõike oskate juba. Ärge laske sellel numbrite suurusel ennast hirmutada. Lihtsalt harjutamises, kuidas väga suuri arve oma vahel liita. Tegelikult midagi rohkem ei võta, kui ainult vaeva, füüsilist vaeva. Võtame kõigepealt siis Tartu inimeste elanike arvu. See on 103,284 ja siis sellel vaatame teada, palju on Tallinnas ja Tartus inimesi kokku. Sellel siidame Tallinna elanike arvu. See on siis 411,980. Ja hakkame siis tegutsema. Nagu ikka, ei muutu midagi süsteemis, et ikka võtame selle esimese koha, teise koha, siis kolmande koha, neljande koha ja alustame siis sellest esimesest. 4 + 0 = 4. 8 + 8 on, võibolla on kasvud karv telge meelde tuletada. 1 tuleb meelde, on 6 tuleb alge. Võtame nüüd järgmise, see on siis 2 + 9. Ja plus meil teatud 1 on kokku 12, aga nüüd 1 ja kõik üles. Ühe tõstame edasi, jätame meelde. Nüüd siis 3 + 1 + 1 on kokku 5. Ühtega asja üles meelde ei läinud. Siis on 0 + 1 on 1 ja 1 + 4 on 5. Ja nüüd kui võtad kahe sinnas kokku, see on Tallinn ja Tartu, siis kokku on seal üle poole miljoni inimesed. Poole miljoni inimese. Läheme samu võrra suuremaks. See on nüüd tühjaks. Võtame nüüd maailma kõige suuremate linnade elanike arvud. Vikistaatsen järgi, et üks linn on siis Shanghai. Seal on siis 17,836,133 inimest. Nüüd kui võrdleme siin Eesti Tallinna ja Tartu elanike arvuga, siis see on väga palju suurem. Väga palju suurem. Ja Shanghai. Shanghai. Teisel kohal leidsin, et on sellise arvuga elanike arvuga linn nagu Istanbul ja tema aruks siis oli 13,483,052. Nii, ta on kokku liita. Ja selle Istanbul, see on Türgis, Euroopas. Nii, aga hakkame meile pihta. Ma arvan, et me saame hakkama sellega. Nagu naksti. Nii, alustame siit kõige tagant paremalt poolt. See on siis 3 + 2 = 5. 3 + 5 = 8. 1 + 0 = 1. Need vahed jätsin siin selleks, et selgem, et siin on tuhandelised. Siin on siis allapoole tuhandet ja siin on siis miljonilised. 6 + 3 = 9, 3 + 8 = 11, siit tuleb siia kirjutada, meelde jätta, 8 + 4 + 1 meelde jätud 1, see on siis 8 + 4, see on 12 + 1 = 13, kõrgme ühele paneme meelde selle siia, 7 + 3 + 1, see on 7 + 3 = 10 + 1 = 11, üks siia, üks jääb meelde ja nüüd 1 + 1 = 2 plus veel meelde jätud 1 on kokku 3. Ja kui me nüüd võrdleme maailmaga kahe sellise suurema linna elanike arvu, see on siis 31 miljonit. Nüüd Eesti kahe kõige suurema linna elanike arvuga, milleks on siis 3 miljonit, siis võite ette kujutada, et me oleme ikka väike, väga väike pisuke veepiisk siin inimeste, ma ei tea, tassis, veetassis. Vaatame, mõni suuremad arvamid, kas ma tahe tulin, mis oli natuke
elulised võiksid olla , on siis maailma kõige suuremate riikide eelarved . ehk siis eelarvet võib ette kujutada , kui palju on , noh , ma ütlen siis kulutused , mitte sissetulekud . et palju siis plaanis kulutada , et näiteks pere kulutab tavaliselt , ega ta üle 1000 euro väga palju ei kuluta . aga kui nüüd võtta terved riigid , siis terved riigid kulutavad üllatavalt suuri kogusid rahasid . ma siis alustan seda numbri kirjutamist . ma täpselt ei oska seda kohta nimetada , ma lihtsalt kirjutan selle numbri üles . ja nüüd see on siis USA riigi aastased kulutused , mis on eurodes . kui poodi minna ja mingit jäätist vaadata , siis ikka 1 euro saab väga hea jäätise . ja kui me nüüd vaatame seda numbrit , siis me saaksime nii palju jäätiseid . ma ei tea , kuidas üldse võimalik ette kujutada on , aga ma tean , et sööksime seda terve eluaeg . Ja siis me liidame selle Jaapani siis expenditure , see on siis kulutused põhimõtteliselt . Ma kirjutan selle numbri , mul on eesti keelega probleem , numbri on nii suureks . see on samamoodi eurodes siis , see on siis Jaapan  minu arust on see Jaapani tipp . see on punane üldse . ja siin on USA . ei , aga siis hakkame neid kokku liitma . nii . siit paremalt käelt hakkame jälle pihta . 1 + 1 = 2 . 2 + 8 = 10 . 1 jääb meelde , 1 + 9 , meelde , et 1 + 9 = 10 , +4 = 14 . paneme selle siia 1 veel juurde , siis 7 + 5 = 12 , +1 = 13 . 1 läheb veel edasi , 7 + 5 oli sama , siis 12 pluss 1 on 13 , paneme 3 , 1 edasi jälle , siis 1 + 8 = 9 , +7 = 16 . 1 meelde veel . 6 peab täna alla , ülesse . 1 + 9 = 10 , +3 = 13 . Lähe edasi . nii , 5 + 6 = 11 , +1 = 12 . siis lähe veel edasi . 1 + 9 = 10 , +3 = 13 . jälle lükka edasi . 1 + 8 = 9 , +6 = 15 . 15 , 1 läheb jälle edasi ja 1 + 1 + 1 = 3 . ja võtame nüüd 8 + 1 = 9 . 5 + 7 = 12 , 1 on meeles . ja nüüd on siin 1 + 2 + 1 = 4 . nii , ühesõnaga nende kahe riigi siis kulutused on 1 aasta peale niisugused . ehk siis , kui me siin , põhimõtteliselt riik võiks aasta aega inimestele tasuta jäätiseid välja teha , kui see kõik nüüd ainult sinna läheks . ma arvan , et kõigil oleks piisavalt jäätiseid tänaseks , homseks , ülehomseks , keegi ei peaks muretsema . aga no riigil on omad põhjused , miks ta nüüd kõiki jäätiseid selle raha eest ei osta . aga sellest me nüüd teinekord  kindlasti katsetage päris selgelt .